Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сивӗтмӗшсем кӑларакан завод. Сӗт тирпейлекен пӗрлешӳ. Михаил Игнатьев Тӑвай тата Канаш районӗсенче патшалӑх пулӑшӑвӗпе хута янӑ ҫӗнӗ производствӑсемпе паллашрӗ. Саккун чӑрмавсене хирӗҫ. Кил картишӗнчи автомашина вырӑнӗсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Муркашсене ҫитекенни пулман. Вӗсем Раҫҫей тата Беларуҫ ҫамрӑкӗсен спартакиадинчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Канаш районӗнче пулчӗ. Ачасене цифра технологийӗсене вӗрентмелли центр ӗҫӗ-хӗлӗпе, сивӗтмӗшсем кӑларакан предприятие хута яма хатӗрленипе паллашрӗ. Ҫавӑн пекех Шӑхасан салинче ҫӗнӗ культура керменне ҫӗклесси еплерех пынине тӗрӗслерӗ. Ачасене хушма пӗлӳпе тивӗҫтерекен вӗренӳ центрӗ пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа тӳр килет. Ӑс пухма, аталанма пур май та пулӗ кунта. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хутсене те часах туса ҫитермелле. Канашри педагогика колледжӗн директорӗ Геннадий Косолапов пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсем палӑртнӑ графикпе пурнӑҫланаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле центра раштав уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри IT-куб кунӗнче хута яма палӑртнӑ. Ҫурта хӑпартса туллин пурнӑҫа кӗртме пурӗ 42 миллион ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ачасем кӑсӑкланма пӗлеҫҫӗ. Вӗсене вӗрентекенсем те тарӑн паха пӗлӳ илнӗ специалистсем, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Канаш хулинчи сивӗтмӗшсем кӑларакан предприятинче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта уже резидентсем ҫӗнӗ производство уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрремӗш производство каять Ҫӗн ҫул умӗн. 14 000 квадратлӑ метр хатӗрленӗ производство помещенине уҫмашкӑн. Вӗсене курса снепте савӑнса тӑратӑп. Пӗрремӗш этапра ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ 60 ҫын, иккӗмӗш этапра 120 ҫын. Вот 120 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑн пулать. Объекта ҫӗклеме инвестор пурӗ 600 миллион тенке яхӑн укҫа янӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта индустри паркне пурӗ 1 миллиард та 415 миллион хывнӑ. Пуласлӑхра ҫак лаптӑкра сакӑр предприяти уҫӑласси куҫкӗрет, терӗ регион пуҫлӑхӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан салинче клуб хута кайсан халӑх валли тата та ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Ҫурта ял территорийӗсене аталантарассипе ҫыхӑннӑ федераци программине тӗпе хурса хӑпартса лартнӑ. Объектӑн строительство ӗҫне пурнӑҫлама 55 тенкӗ уйӑрнӑ. Культура керменӗн строительство ӗҫӗ вӗҫленнӗпе пӗрех. Специалистсем графикпе килӗшӳллӗн мӗнпур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Канаш районӗнчи клубӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ 10 пулать клубра ӗҫлекенсем. Вот паянхи куна илес пулсассӑн тата лайӑхрах майсем эпир хамӑр ӗҫре туса памалла ҫамрӑксем валли. Кам ӗҫлесшӗн хӑй пурӑннӑ вырӑнта, кам ӗҫлесшӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче ӗҫлесе пирӗн республика шайӗнчи налогсене те вӗсем пуҫтарма пулӑшса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хӑтлӑ та илемлӗ. Кунта 300 ҫын вырнаҫмалӑх курав залӗ те, пултарулӑх ушкӑнӗсем валли пӳлӗмсем те ҫителӗклӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Тӑвай районӗ тӗрлӗ тытӑмран килекен укҫа-тенкӗпе пӗлсе тата тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. 6 миллион тенкӗпе Тӑвайри тӗп лапама юсама йышӑннӑ. Халӗ унта строительсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта мӗнле улшӑнусем пулса иртессине паян Михаил Игнатьева каласа кӑтартрӗҫ те ӗнтӗ тӑвайсем. Халӗ лапам никӗсне йӗркене кӗртеҫҫӗ, брусчатка сараҫҫӗ. Кунта уҫӑлса ҫӳреме тротуарсем те, фонтан та, сценӑпа палӑк та тума палӑртнӑ. Мӗнпур ӗҫ 15 миллион тенкӗ кайса лармалла. Пӗр ҫулта тумалли ӗҫ мар ку паллах. Анчах Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалласа лартнӑ палӑка ҫитес ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунӗччен вырнаҫтарма ыйтрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ «Акконд молоко» предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунта нумаях пулмасть ҫӗнӗ производство хута кайнӑ. Ҫу тата пластик бутылкӑсенче сӗт кӑларма пуҫланӑ. Ҫак конвейерсене хута яма 50 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хушма 18 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Завод паян талӑкне 80 тонна сӗт тирпейлеме пултарать. Унран 30 тӗрлӗ юр-вар кӑлараҫҫӗ. Михаил Игнатьев завод ӑнӑҫлӑ ӗҫлени район бюджетне пуянлатма пулӑшнине палӑртрӗ. Кун пек пысӑк технологиллӗ производствӑсене хута яма вара патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫул уҫса парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре инвестици проекчӗсемпе хута янӑ ял хуҫалӑх предприятисем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чебамилк пӗрлешӳ. Фермӑра хальхи технологисемпе усӑ курса тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Чебомилк пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пыракан предприятисенчен пӗри. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Кун пек производствӑсем уҫасси пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 4 ҫул каялла «Пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле» программинче каланӑччӗ. Тутӑ та таса ӗне ҫеҫ техӗмлӗ сӗт парать тесе шутлаҫҫӗ фермӑра тӑрӑшакансем. Кунта выльӑхсем валли мӗн кирли йӑлтах пур. Чи тӗлӗнмелли нумай ӗҫе аппаратсем пурнӑҫлани. Сӑмахран, вӗсем выльӑх апатне пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫараҫҫӗ. Фермӑра ҫавӑн пекех ӗнесем валли йӗркеленӗ ятарлӑ сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрпе, тусан пылчӑкран, паразитсенчен тасатакан щеткӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ӗне сӑвакан залта 48 вырӑн. Ҫапах пӗр смена хушшинче 3 доярка ҫеҫ ӗҫлет. Кашни 16 ӗне суса ӗлкӗрет. Ку ӗҫченсен тӑрӑшулӑхӗпе пӗрлех усӑ куракан хатӗрсем меллӗ пулнине ҫирӗплетет. Ӗҫлеме йывӑр мар халь, малтанхи пек мар. Ӗнесем, конечно, нумайланаҫҫӗ. Кашнинче нумай-нумай пыраҫҫӗ, кашнинче. Но компьютерпа, автоматпа питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Аппаратсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ, вӗсем компьютерпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗр вӑхӑтрах темиҫе ӗҫ пурнӑҫлама пулать. Сӑмахран, ӗне сунӑ чухнех аппарат мӗн чухлӗ сӗт панине кӑтартса пырать. Сӗте экспресс-тесорлӑ кӑларса унта мӗн чухлӗ соматика клеткисем пуррине палӑртать. Сменӑра миҫе ӗне сумаллине, сӑвӑм мӗн чухлӗ пулнине тата пулмаллине дояркӑсене планшет кӑтартса пырать. Фермӑра ытларах ҫамрӑксем. Вӗсенчен пӗри Ирина Филиппова зоотехник-селекционер. Кунта вӑл ял хуҫалӑх академине вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана кунта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Кунта веҫех автоматизаци. Ӗне хыҫҫӑн чупмалла мар. Компьютер, селекционные ворота, веҫ тытать. Чебомилк фермӑра кунсеренех 700 яхӑн ӗнерен 19-20 тонна сӗт туса илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта 1800 пуҫ ӗне валли тепӗр ферма тума палӑртнӑ. Вӑл туса илекен продукцие ӳстернипе пӗрлех ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те туса парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Машинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа анраттартӑр тесе хӑшӗ-пӗри ҫурт картишӗнче пӗр-пӗр лапама пӳлсе илсе блокиратор вырнаҫтарать. Ҫакӑ, паллах, ыттисене кансӗрлет. Йӗрке пӑсакансемпе Шупашкар хула администрацийӗ кӗрешет. Черетлӗ рейд Калинин районӗнче иртрӗ. Транспорт валли автомашина вырӑнне сыхласа хӑварас тӗллевпе хулара пурӑнакансем час-часах блокираторсем лартаҫҫӗ. Ку вара саккуна пӑсни пулать. Йӗркепе килӗшӳллӗн нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Ҫапла кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра тӗп хулари Калинин районӗнче ҫеҫ 28 блокиратор, 95 метр сӑнчӑр, ҫавӑн пекех 415 автомашина шинине илсе пӑрахнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал тӗслӗхсем ҫулсеренех сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та саккун пӑсакансем ҫук мар-ха. Эппин, кунашкал тӗрӗслевсем те тӑтӑшах ирттерме тивӗ. Кинотеатрта балет. Мускаври пысӑк театр хӑй пуҫарнӑ проекта малалла тӑсать. Вырсарникун юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче унта Раймонда балет пулӗ. Ҫӗршыври кинотеатрсенче вара унӑн тӳрӗ трансляцине кӑтартӗҫ. Шупашкарта вӑл «Синема пиллӗк» кинотеатрта иртӗ. Ҫапла майпа шупашкарсем пысӑк театрӑн премин Ольга Смирнован тата Артемий Беляков премьерӑн пултарулӑхне хаклама пултарӗҫ. Ку сезонра тата «Жизель», «Лебединое озеро», «Драгоценности» спектакльсене те кинотеатрсенче кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне программӑна ытти сезонти спектакльсене те кӗртнӗ. Экран ҫине балета кашни уйӑхра кӑларма палӑртнӑ. Темиҫе кун каялла Шупашкарти полици ӗҫченӗсем ултӑ ҫулти хӗрачана больницӑна ӑсатнине пӗлтернӗччӗ эпир. Ун кӗлетки ҫинче хӗненӗ паллӑсем пулнӑ. Паян вара следстви комитечӗ ун ашшӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 33 ҫулти арҫынна хӗрне тӑтӑшах хӗненӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Вӑл хӑй айӑпне йышӑннӑ, следователь ӑна ирӗкрен хӑтарма ыйтнӑ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑш ирӗксӗр хӑварма сӗннӗ. Хӗрача хальлӗхе больницӑра. Ачасемпе ҫыхӑннӑ тепӗр хыпар вара савнӑҫ илсе килчӗ. Чӑваш Ен шкул ачисем Беларусь Республикинчен кубокпа таврӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Молодечно хулинче ялти шкулсен спартакиады иртнӗ. Ӑна Беларуҫе нимӗҫсенчен хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Енрен тухса та курман. Кунта вара тӳрех чикӗ леш енне Беларуҫе кайрӑмӑр, пӗлтереҫҫӗ спартакиада ҫӗнтерӳҫисем. Шиклентӗмӗр, хумхантӑмӑр. Пирӗн ҫине питӗ пысӑк яваплӑх ӳкрӗ. Чӑваш Ен чысне кӑна мар, Раҫҫейӗн сумлӑ ятне те хӳтӗлемелле-ҫке. Эпир кашни кунах нумай ӗҫлерӗмӗр. Тренировкӑсене ҫӳрерӗмӗр. Ӗҫне кура ҫитӗнӳ. Муркаш шкулӗнчен спартакиадӑна 8 вӗренекен хутшӑннӑ. Кашни ача медальпе таврӑннӑ. Пӗрре мар, икшер илнисем те пур. Софья Леонтьева вара 3, Иванова Милена 4 медале тивӗҫнӗ. Пурӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем 10 медаль тата спартакиада кубокне ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ Саша Тегерлеева 50 метр ирӗклӗ майпа ишсе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗрремӗш класранпах ишме вӗренме ҫӳретӗп. Уроксем вӗҫленсен тӳрех секцие каятӑп, пӗлтерет Саша. Ишме мана питӗ килӗшет. Шывра хама пулӑ евӗр туятӑп. Эпӗ ҫак ачасемпе мӗн пӗчӗкрен ӗҫлетӗп. Вӗсене эп ишме вӗрентрӗм. Тӗрлӗрен евӗрлте ишме пултаратпӑр. Ҫамрӑк спортсменсен тӗрлӗ енӗпе ишме тивнӗ. Ирӗклӗ майпа, ҫурӑм ҫинче, брасс мелӗпе. Хутӑш эстафетӑра 100 метр ишсе пирӗн яшсемпе хӗрсем иккӗмӗш пулнӑ. Кашни 25 метрне тӗрлӗ енпе ишнӗ. Баттерфляйла, кроль меслечӗпе, брасс мелӗпе тата ҫурӑм ҫинче. Ҫӗнтерӳҫӗсене хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхсене Валерий Леонтьев пире уҫса памарӗ. Ҫакна кӑна палӑртса хӑварчӗ. Ӗҫлесен ҫитӗнӳ пулатех. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсеренех иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр лапамӗсенче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те май пур. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.